Pernah dengar tumbuhan legundi? Ya teman-teman, tumbuhan ini secara tradisional dapat membantu pengobatan jantung bengkak, asma, bronkitis, mengatasi batuk kering dan berdahak yang tak kunjung sembuh, radang tenggorokan, radang usus, sinusitis, dan dapat mengatasi cacingan teman-teman. Seluruh bagian tumbuhan ini dapat digunakan sebagai herbal dari mulai akar, kulit batang, daun, dan buahnya. Cara memanfaatkannya, bagian akar atau daun atau bagian buah dikeringkan lalu direbus dengan 3 gelas air sampai surut 1 gelas, diminum sore hari. Khusus bagian buah keringkan lalu haluskan terlebih dahulu teman-teman ya. Nah, begini penampakan pohon legundi atau gandasari.